Mercelina. Yandel. Abo stima karnaval di semper? Di semper, bo mesa. Mi hasi mi scriptie riba karnaval. Mi ta un dje produktornan di karnaval Rijk Vicente Versat den aña 2010. Mi mes ta Fresco Pancho den e temporada ei. Despues mi ruman muhe pero como reina karnaval di prome finalista den 2013. Dus karnaval semper ta ta harto di mi. Fresco Pancho, Valdemir ku Sandley Goedendag skibi dokumenta ei. Karnaval ta un bida. Pero karnaval ta un fiesta nashonal, anto e ta uni nos. Anto e kos di mas bunita ta ku bo ta realisá woki ku nos ta sinti su falta. Pasobra ta un momento ku lo a generá asina tantu aktividat, produktividat ekonómiko pa e pais aki, ku danki na Dios ku tin e evento aki, e produkto ku ta un stap, un era nobo di karnaval. Pasobra mi ta spera ku awoki, pasobra ofisialmente awoki nos tin sinkuenta aña di karnaval, eh, ofisialmente awor aki ku a aña. Mi ta spera nos bai drenta un era nobo despues ku nos pasa tur e etapa aki di covid i tambe atrobe prepará tambe pa kualke otro tipo di pandemia ku nos mester bin, pero nos mester realisá di bèrdat ku karnaval ta e fiesta nashonal kultural ku nos tin ku keda protehá pa bira mas grandi i eksport'é paso akinan e talentonan di nos hendenan ta bria. Abo mes tambe ta produkto di karnaval ke men wak bo no sinti su falta? Pero pa e corazon dje pueblo, manera e nomber dje cantica aki ta bisa, di e pelicula aki ta bisa, ta e nos tin cu sigui bai cu. Sigur, sigur. Hopi exito. Anto disfruta dje pelicula. Sigur, sigur. Nos lo hacié. Nos tin mas.